Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, saya akan membawakan lagu Minang 351 dari Android. Semoga teman-teman terhibur. Sensaro badan nanden rasoi ndak ada sangko iko kata jadi itu limo satu nanden jalani lah habibana sayang di hati mangkonyo duri udah tanamkan kando sambil udah guriakan di ulu jantung udah tidamkan padanya luka udah asami sakit tulang manusia badan diri tolong yang udah samaikan lalu badan nanden tangguangkan oh mande ampunilah jadi diri denai doakan denai oh mane di dalam panjaro lata jadi diri denai doakan denai oh mane di dalam panjaro. Sayang di hati mangkonyo duri udah tanamkan tak ada sangko joiku jadinya di ulu jantung udah tidamkan padanya luka tulang manusia badan diri tolong yang udah samaikan lalu badan nanden rasakan oh mane jadi diri denai doakan denai oh mane di dalam panjaro lata jadi diri denai doakan denai oh mane di dalam panjaro.
kasih sobat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.